Ulac intixabat, la ɛiṣabat. Ulac, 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 ulac lvuṭ, ulac, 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 ulac lvuṭ, ulac. C'est mon mari, c'est mon mari. Attends, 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 ad t-id-filmiɣ. Ivuṭi ddin yemma-s. Pas grave, avec le temps, t'arrives à regretter. Yusa-d ivuṭi. Maɛlic. Tacya! D argaz-iw, yusa-d ivuṭi. Ḥerq ddin yemma-k! Maɛlic. Truḥeḍ tvuṭiḍ! Ih, truḥeḍ tvuṭiḍ! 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 Akka d as-teqriḥ! Wiza, Wiza. Taḥerki! Ttxil-m, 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 ruḥ. Ttxil-m, Wiza. Ur ara iman-im. Da, concentre-toi. Ṣṣeḥḥa-inem ǧǧitt i Ah ouais. D'accord. Yusa-d ivuṭi. Pour rentrer en Algérie. On est libre. Vous allez payer 1000 euros pour rentrer en Algérie à deux pas.